dire que je pensais avoir de la chance d'avoir un enfant aussi tendre. Évidemment, les autres mères étaient jalouses. J'imagine que c'était dans ta nature d'être gentil, affectueux, attentionné. Je leur disais aux autres mamans que j'y étais pour rien. Elles trouvaient ça injuste. Je les comprends. Je méritais pas mieux qu'elles. Quand je pense que le soir, dans mes prières, je remerciais la Mère de Dieu de t'avoir fait si doux. C'est ma faute. J'aurais pas dû attirer l'attention de la Vierge Marie qui a tellement souffert. Elle devait pas trouver ça facile tous les jours d'avoir un fils comme le sien, toujours à s'inquiéter pour lui. Lui aussi a été condamné à mort. Il y a des femmes angoissées qui surveillent à mort leurs enfants. Je suis pas du genre à me faire des peurs pour rien. Le jour où tu m'as annoncé ton départ pour Séville, tu t'en souviens? Je t'ai pourtenu. Je t'ai même encouragé à partir. La grande ville, tu vas adorer. Et puis, c'est pour le travail. Les ordres sont les ordres. J'avais de la peine, bien entendu. Une peine de maman qui va s'ennuyer de son fils. Une peine normale. Énorme, mais normale. Une peine qui va finir par passer. De toute façon, tu m'avais promis de revenir tous les dimanches. Une fête à chaque fois. J'invitais Michaela. Quand tu m'as parlé de votre projet de mariage, quel bonheur! Je vous imaginais déjà nombreux autour de la table. J'ai gardé tous tes jouets, tes petits habits, ta robe de baptême, tout. À cause de toi, j'aurai jamais de petits-enfants. As-tu pensé à ce qu'aurait pu être notre vie s'il n'y avait pas eu Carmen? Je t'en veux, parfois je t'en veux. Si tu savais. J'ai jamais levé la main sur toi, mais là, j'ai des envies de te battre, c'est plus fort que moi, j'en tremble. Si t'avais été moins naïf, mon pauvre enfant, t'aurais vu clair dans les ruses de Carmen. T'as rien connu innocent de petit garçon à sa maman. Une chiffre molle. Tu t'es laissé embobiner comme un idiot. Il a fallu que tu t'amourages d'une fille vulgaire comme c'est pas permis, toujours à se pavaner, une bohémienne, une voleuse, pire que la pire des salopes que la terre a engendrée, une ensorceleuse, une diablesse, gueule pourrie jusqu'à l'âme, un gouffre. J'ai jamais détesté quelqu'un à ce point-là. Pour que je m'arrête de la maudire, il faudrait qu'on m'arrache le cœur. J'ai appris par la suite qu'on t'avait vu chez Bastia. Du rempart de Séville, chez mon ami à Bastia, j'irai danser la cègue d'ivoire du Manzanilla. J'irai chez mon ami à Bastia.
Mon amoureux, il est au diable. Je l'ai mis à la portière, mon pauvre cœur très consolable. Oh, quel est libre comme l'air. J'ai des galons à la douzaine, mais ils ne sont pas à mon gré. Voici la fin de la semaine qui veut m'aimer. Je l'aimerai. Qui veut mon amour est à prendre. Vous arrivez, oh maman. Je n'ai guère le temps d'attendre, car avec mon nouvel amant, près des repas de Séville, chez mon ami Las Bastia, j'irai danser la séguetti et boire du manzanilla. Oui, j'irai chez mon ami Las Bastia. Ça l'amusait, je suppose, de faire semblant de s'intéresser au petit brigadier, à la vie humble et droite, qui se consumait de désir pour elle. Elle ne te prenait pas au sérieux. Elle se moquait de toi. Oh, j'étais vraiment trop bête. Oh, j'étais vraiment trop bête. Je me mettais en quatre et je faisais des frais. Oui, je faisais des frais pour amuser monsieur. Je chantais, je dansais. Je crois tu me pardonnes, qu'un peu plus je l'aimais. Ta-ra-ta-ta, c'est le clairon qui sonne. Ta-ra-ta-ta, il part, il est parti. Va-t'en donc, canari, tiens, prends ton shako, ton sabre, ta giberne. Et va-t'en, mon garçon, va-t'en, retourne à ta caserne. Elle s'attendait sûrement pas à ce que tu désertes pour une jupe et des chansons. T'es jamais revenu. Ta Michaela fait peine à voir. Elle n'a personne. J'essaie de la consoler. Qui va me consoler? Moi? Qui? Et si j'avais tout faux? Tu veux peut-être pas que je te voie dans tous tes états, tu cherches peut-être à m'épargner, tu meurs d'envie de te réfugier dans mes bras, mais tu te retiens, tu penses que tu le mérites pas, que tu m'as déjà assez fait souffrir, parce que dans le fond, tu m'aimes, c'est ça? Tu m'aimes? Dans le fond, c'est moi qui ai manqué de courage et d'amour. Si je t'avais aimé davantage, je serais pas restée là à ruminer. J'aurais pas hésité à te faire souffrir au risque de te perdre. Je me serais démenée à mort pour te récupérer. Je vous aurais traqué, toi puis ta Carmen. Votre montagne, je l'aurais défoncée. J'aurais abattu tous les arbres et tripé tous vos amis. Je t'aurais flanqué une gifle comme t'en as jamais eu. Et Carmen, je l'aurais défigurée. J'essaie à mon tour. Carreau, pique.
là, toi aussi. J'aurais pas attendu. Il y avait tellement de monde. Ça criait. Les voici. Voici la quadrille des toreros. Les gens jetaient en l'air leurs toques et leurs sombreros en saluant les chulos, les banderillos. Si j'avais su, ça criait. Quand je t'ai aperçu derrière les barricades, je me suis levée, j'ai crié ton nom, José! José, mi amor. Mais tu m'entendais pas. Je t'ai vu supplier Carmen et l'implorer. Tu demandes l'impossible, Carmen jamais n'a menti. Son âme reste inflexible. Entre elle et toi, tout est fini. Jamais je n'ai menti. Entre nous, tout est fini. Pour la convaincre, tu t'es jeté sur elle. Je t'ai vu la secouer, je l'ai vu se débattre. Non, je sais bien ce que c'est l'heure. Je sais bien que tu me tueras. Mais que je vive ou que je meure. Non, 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 je ne te céderai pas. Pauvre enfant, prête à l'impossible pour cette femme qui voulait l'impossible. À quoi bon tout cela? Que de mots superflus. Jamais Carmen ne cédera. Libre la nuit, et libre il aura. J'étais encore dans les estrades. La foule retenait son souffle. Du fer de leurs lances, les toréadors harcelaient les flancs de la bête quand l'espada, celui qui achève le taureau, a fait son entrée. Du coup, les gens se sont levés. Carmen t'a acheté quelque chose à la figure. Tout le monde criait. À ce moment-là, j'ai vu briller une lame. Dios! Dios! J'ai pensé, elle a un couteau, elle va le tuer, José! Tout le monde criait. Escamillo, escamillo, amant, un taureau! Tout s'est passé tellement vite. Une dernière lance, le taureau est à mort. Et Carmen gisait dans son sang. On raconte. Mais on raconte tellement de choses. On dit qu'enfant déjà, Carmen était provocante. Le pire, c'est que personne n'a jamais eu pitié d'elle. Il a bien fallu qu'elle apprenne à se défendre. Elle voulait séduire pour mieux dompter. Chaque amant ranimait en elle son mépris, son désir de vengeance, sa colère. La violence de la colère. J'ai pas seulement perdu un fils, j'ai aussi perdu une fille. La señora Ubaldi m'a dit de ne pas m'inquiéter, que j'avais assez de larmes pour les pleurer tous les deux. L'amour d'une mère pour ses enfants, c'est un amour plus fort que la peur. C'est comme un corps à corps, un amour qui embrasse les vivants et les morts. Vos corps, mes amours, je les emporterai dans la montagne. Là-bas, là-bas, dans la montagne. Là-bas, là-haut, dans la montagne. Le ciel ouvert, la vie errante pour payer tout l'univers et pour loi ta volonté.
J'aurai la force. Et soudain, la chose enivrante, la liberté. Et personne, vous m'entendez? Personne pourra m'en empêcher. Le ciel ouvert, la vie errante pour payer tout l'univers et pour moi ma volonté. Et soudain, la chose enivrante, la liberté, la liberté. Sur votre tombe, mes enfants, j'écrirai: ici repose José et Carmen. La liberté les a unis dans le crime et le sang.